Fambul, una du. Mi na Sila the Don Multimedia, the CEO Voice of Salone. Tide a kam fɔ tɔk to una, mi fambul dɛn, mek una kɔntinyu fɔ sɔbskrayb to wi YouTube chanɛl ɛn shia to una frɛn dɛn. As wi ɔlwez de tray fɔ bring fɔ una di letɛst nyuz we de apin arawnd Salon, wɛda i bi pɔlitiks ɔ ɛni ɔda nyuz dɛn we de apin ɔ gɔsip, wi de bring am to una layv ɛn dayrɛkt. So pliz, mi fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb ɛn shia to una frɛn dɛn. Una tɔch di bɛl aykɔn so dat una nɔ go mis ɛni vidio we wi go tray fɔ bring awt to una. So, ɛn so dat ɔlso, wi want mek una nɔ fɔgɛt ɔlso fɔ sɔbskrayb to wi TikTok chanɛl on TikTok and also on Facebook, wi Facebook pej, wi de de Voice of Salone, wi ɔlso de on Instagram, Voice of Salone. Pliz, fambul dɛn, una nɔ fɔgɛt fɔ shia, oke? Tɛnki naw. Tata. Gud mɔnin, kɔmreds. Dis na Kɔmred Yunisa Tolu Conteh. Tide, June di 29th, 2025. Dis na ɛpisod 17. Gud de, kɔmreds. As ɔlwez, we a kin stat mi ɔdio, a kin lɛk fɔ rimaynd di jɛnɛral pɔblik ɔf da kɔntri de se, mi, Yunisa Tolu Conteh, nɔto pɔlitishan lɛk, na mi kɔntri Sierra Leone a lɛk. As we all know, Sierra Leone is in a very, very, very big mess right now. Ɛn wi, di men ɔpozishɔn pati, wi mɔs pe atɛnshɔn if wi siriɔs bɔt winin di nɛks prɛzidɛnshal ilɛkshɔn ɛn diliva ɔn di prɔmis dɛn dat wi mek to pipul dɛn. The APC party, at this point, we have a moral duty to be united. There is no two way about it. If wi siriɔs bɔt winin di nɛks ilɛkshɔn ɛn sev di kɔntri frɔm kɔlaps. Yu no, bɔt fɔ wi fɔ achiv dis, wi fɔ bi vɛri, vɛri disaysiv ɛn fokɔs on the game plan of the SLPP government. So, therefore, for today's episode, first, a go tek mi tɛm fɔ ɛksplen wan ɔf di gem plan ɔf di think tank of the SLPP. Aw dɛn wan yuz am fɔ divayd Freetown into two independent cities dɛn, each with its own municipal administration. Their goal is to divide the western rural region of Freetown into three separate administrative areas. So, secondly, I will also advise the leadership of this party fɔ dɛn fɔ gɛt evaluation system that will guide the APC flag bearer race. Bikɔs wi ɔl ova di ples ɛn pipul de kɔmplen tumɔs. And finally, I will make a personal plea to the leaders of the party, the Elders Council, ɛn a go ɛnd am to di fɔma prɛsidɛnt, we na mi yon dadi, President Koroma. I need ɔl ɔf dɛn pipul to be very decisive about the APC flag bearer decision. You know, at first, let me start with the game plan of the think tank of the SLPP to divide Freetown into two independent cities. Yu no, SLPP, frɔm we dɛn de na ɔpozishɔn, na de dɛn put togɛda dis think tank tin. Dɛn chaj dɛn wit di rispɔnsibiliti fɔ wok awt a strategic plan ɔf aw dɛn fɔ win ilɛkshɔn and diminish the strength and population of the APC party. And since they won in 2028, they have been quietly and deliberately implementing that plan. Yu no, a nɔ no if APC gɛt think tank tin, bɔt wetin a wan tɛl di jɛnɛral pɔblik, I recall when President Koroma bin win di ilɛkshɔn, in fɔs visit in America, Dr. Bankole Gibson bin sɔjɛst di aydia in a mitin that APC put a think tank team together, which President Koroma bin applaud di aydia ɛn bin se i de du am. Bɔt sins wi inherit a bad economy, wi go bak, wi bigin wok. A nɔ no if down the stretch dɛn bin put a think tank team. Bɔt wetin a wan sɔjɛst ya, wi APC has always been reaction driven, not result oriented driven towards this SLPP, the think tank agenda. So if da think tank team de, na naw dɛn fɔ bigin put dɛnsɛf in ples fɔ ɛp fɔ counter attack wetin dɛn gɛt di plan fɔ du. So lɛ mi tek dis ɔpɔtyuniti naw fɔ unpack di rizin fɔ di SLPP we dɛn wan tray fɔ divayd Freetown into independent cities dɛn. Bɔt bifo a stat, let me be very, very, very clear. The Local Government Act of 2022 give the president the power to declare new territorial units. Bɔt i fɔ take into consideration the population growth, the density, the geographical continuity and future growth. So dis na di sem yardstick President Koroma bin yuz we i divayd KNF frɔm Bombali ɛn Falaba frɔm Koinadugu. Ɛn dɛn tin ya i bin kin kɔnsida ɛn i bin applicable at that point fɔ du am without no political favours. But there's something very, very important dat wi fɔ tek not fɔ. The roles and the experience of two individuals na di Sierra Leone local government administration and decentralization. Di late Pa AGP Lebbie, a nɔ no if bɔku pipul dɛn no dis. Na we na bin di former director of local government, ɛn Dr. Emmanuel Gaima, we ɔlso na bin former director of decentralization. Dɛn bin deputy by Alusine Kanu. Dis Alusine Kanu gentleman ya na a very strong supporter of Dr. Samura. Both of them wok ɔnda Pa Kabbah ɛn ABK in administration. So Dr. Gaima na one of the living local government decentralization technocrats we intentionally di SLPP bring am kam fɔ kam co-chair di tripartite we dɛn bin figɔ awt se Sengeh nɔ ebul fɔ mach Dr. Marah. Naw, mi mɛmba we Dr. Marah bin bɔbɔ Sengeh, da gay we de tɔk bɔku bɔku, i nɔ no natin bɔt governance. Na di tɛm dɛn go bring kam Gaima fɔ kam mach Dr. Marah ɛn in tim tu tu tu. So as soon as dɛn sɔbmit da tripartite agrimɛnt, una no wetin apin? Maada Bio strategically and intentionally in July, i mek Dr. Gaima secretary to the president. Ɛn naw, na in na di principal adviser to the president on public service and head of the public sector reform unit. And also, dis Dr. Gaima gay na mɛmba of the think tank team of the SLPP. Da gay de, ivin if yu kɔt am, in blɔd, nɔto rɛd i kɔmɔt, na grin. Una nɔ biliv mi, una kɔnfam dis wit Alusine Kanu. I go tɛl yu. Bikɔs na in na bin di deputy director to Dr. Gaima. Yu no, na wan ɔf di pipul dɛn bak dis very Dr. Gaima. Na in na di author, wan ɔf di authors dɛn fɔ di policies dɛn fɔ divayd Freetown into two cities. So, based on the experience in local governance and decentralization, this is one of the main reasons dɛn gi am apɔyntmɛnt, dɛn gi am di apɔyntmɛnt. Dɛn gi am di apɔyntmɛnt bikɔs dɛn no se i very, very experienced pan Local Government and Decentralization Act. So dɛn bring am kam, not only fɔ kam de as an appointee o, bɔt na fɔ gayd dɛn ɛn tru di rɛkɔmɛndeshɔn we di SLPP de put togɛda fɔ di think tank tim. Ɛn dɛn want dat fɔ ebul fɔ divayd di western rural region of Freetown into three separate administrative areas for political reason. So wi fɔ bi very, very cautious about that. Dis man na a very, very dangerous player, dis Dr. Gaima gay. So, you see, when you use district boundaries for favor a political party over another, in America, we refer to as gerrymandering. And this is what Dr. Gaima is doing right now. So dɛn want undermine the premise to divide western rural area region of Freetown into three separate administrative areas dɛn. So if wi aks wisɛf, way wi tink se di SLPP gɔvmɛnt kansul an established city with a new airport, bɔt dɛn want specifically fɔ divayd di western rural area of Freetown? Wi aks wisɛf dis kwɛstyɔn, sɔri. Bikɔs di onli rizin way yu go kansul dat, dɛn want kam divayd di siti, di western rural area of Freetown, Na for only political gain. Bikɔs if dɛn bin actually nɔ wan yuz for political gain, dɛn nɔ fɔ cancel the expansion of the city, we di APC wan go expand the new city. Dɛn fɔ bin kam ɛn wok in accordance if na the best interest of the people dɛn. Bɔt bikɔs dɛn no se dɛn wan yuz dis as for political favour, na dat mek dɛn wan kam divide the Western Union of Freetown. So this is where again, a want fɔ remind di APC fɔ immediately consider the establishment of pool of talent, we a bin tɔk bɔt in wan of mi audio, we fɔ focus ɛn study di SLPP think tank strategy we dɛn wan put togɛda, ɛn aw dɛn fɔ ivin counter di strategic framework. Bikɔs dis tin we de tek lɛk dis so, na so pipul dɛn de stat fɔ win ilɛkshɔn. Wi sidɔm di las tɛm dɛn yuz di ami ɛn di polis fɔ brutalize wi. So dis trip, dɛn go yuz di sem formula egen. Dɛn go yuz dis divishɔn we dɛn wan kam bring so, dis separation na di siti fɔ fil se na we we dɛn go win ilɛkshɔn egen. Na wi nid fɔ steadfast ɛn mek shɔ se wi counter ɛvritin we dɛn du. So here is an insight, right, of the SLPP gerrymandering of Western Area strategy. Freetown, as we all know, is historically considered the stronghold of the APC party. Predominantly, Freetown occupied by the Creoles and Temne, particularly in the urban of Freetown, right? So after the civil war, if most of una nɔ no dis, di APC gɔvmɛnt bin allocate a lot of land in the rural part of Freetown to pipul dɛn we bin migrate from the southeastern part of Sierra Leone. So if yu examine di las tu census data, yu go rializ se di population growth in western rural of Freetown, predominantly wia pipul frɔm di southeast dɛn kɔmɔt. That is also why the SLPP wan replace the constituency system of representation with the PR system. You know, this is why both in 2007 and 2012 election, SLPP even get better vote in western rural areas of Freetown. I'm talking about Goderich and the Peninsula area. So another insight again into the playbook of the SLPP think tank, the strategy. As soon as Bio bin win 2018 election, the Bio-led government in 2019 immediately review the Local Government Act of 2004 and decentralization policy of 2010. Dis sem Emmanuel Gaima, na im na bin di director. So one of di objectives dɛn of di review process na fɔ conduct scoping and legislation and policies, right, dat dɛn go have bearing on the decentralization of services we delivered and local governance. So if yu wach, according to the 2001 Cook Mills Census Population and Housing Census, we bin conducted by the SLPP, if I recall the general public, right, dɛn bin se Kenema District population was 772,472. I bin more populated than the Western Rural of Freetown, we di figɔ we dɛn bin gi na Freetown was 662,056 population. Na im dɛn bin gi Freetown. So basically, Kenema big pas Freetown. And again, the only reason we yu go kam separate ɛni town or cities na we dɛn gɛt population growth. So Freetown de fes a population declination, ɛn Kenema na im gɛt di population growth. So yu go aks yusɛf, way dɛn nɔ go divide na Kenema, bɔt wan kam divide na Freetown? So if di kwɛstyɔn yu go aks yusɛf naw, way na di western region of Freetown dɛn wan kam divide into three separate administrative areas we gɛt a population bɔt decline by the virtue of the 2021 census we di SLPP dɛn produce to the general public? So wetin a wan drɔ ya, in fact, if you look into the subsection 3 of the Local Government Act, i state se Di ministri rispɔnsibul fɔ faynans ɛn di National Electoral Commission shall, in making any new recommendation, consider population density as well as geographical community. Based on the topographic of Freetown, there is no room for further growth on expansion. So, lo Abu Kabo and others, di think tank tim, na dis wan go tek into consideration. Freetown does not have any growth for expansion. Di ol kɔntri na il i de. So, and as according to them, the 2021 census, we have the decline of population na Freetown. Na Kenema gɛt an increase. Ɛn dɛn dɛn also cancel a very good legitimate reason fɔ opin a nyu siti. So if dɛn dɔn du ɔl dis, then all of a sudden, usay dɛn gɛt decline of population, na de dɛn se dɛn de kam fɔ kam opin nyu sitis. How is that possible? I nɔ tɔk fɔ political favours. Ɛn wetin wi lɔ se, we de divayd insay di consideration dɛn de we yu de luk into. Ɛn Freetown nɔ mit da consideration de at this point. So dis approach fɔ divayd Freetown into two is even the violation of even the procedure of 2021 National Decentralization Policy. If yu wach di pɔlisi, Abdul Kabo and others, di think tank tim, if yu tɔn to pej 33, the reason for redrawing the territorial boundaries reads, where census data demonstrates significant population shifts that could stretch the resources of the local council, undermine the ability of citizens to participate and hold local council to account, or undermine the national security, including in case where such population movement may result in a threat to social harmony between communities. That's subsection A, if yu tɔn to pej 33. So Abdul Kabo ɛn di think tank tim, if una luk into subsection B of the same Local Act, pej 33, i se, where there is a strong evidence that citizens in some communities are isolated from local council by road, water, and other natural geographical features, therefore creating extreme difficulties in accessing the public services, which has a negative impact on the political, economical, and social well-being. So none of these criteria de afɛkt Freetown. Bɔt ɔl dis criteria de afɛkt Kenema. So my question to the listeners dɛm rayt naw, rayt? Ɛn di wan dɛm we gɛt fɔ de na di think tank wit Abdul Kabo. Does this proposed division of Freetown policy meet the two consideration? The answer is big no. A very big no. So also, the procedure for redrawing territorial boundaries in 2021 national decentralization policies also states, Abdul Kabo, a rid dat fɔ yu egen, ɛn di think tank tim, di mɛmba dɛm. The ministry responsibility for local government shall, after a thorough assessment of the latest census report, the other studies and evidence from these consultations, request the cabinet to consider a proposal for configuration to create new cities, districts, municipalities, or wards. Such a cabinet paper from the ministry responsible for local government should receive the concurrence of the ministry responsibility for finance, the National Electoral Commissioner, Statistics of Sierra Leone, and the ministry committee. So, ministerial committee. So, just imagine, ɔl dis rispɔnsibiliti we wi de tɔk bɔt, i go vɛri impɔtant fɔ rimaynd Sierra Leoneans that since independence, it has always been the ambition of the SLPP, including the former minister Albert Margai, to neutralize the power and control and managing the country public service. So by breaking Freetown into two, dɛn wan ensure se half of the population of Freetown, we comprise of the people from the Southeast region, di SLPP gɔvmɛnt, if dɛn siriɔs bɔt Freetown, they should not have cancelled the establishment of a new city and airport. Bɔt wetin dɛn wan du? Dɛn wan divayd di siti so dat dɛn pipul dɛn we dɛn dɔn gi land na di rural pat ɔf Fritɔŋ, dɛn kin ebul fɔ win Fritɔŋ ɛn divayd di vot ɔf Fritɔŋ. So Fritɔŋ nɔ go ɛva bi APC stronghold egen. Egen, di onli tin we a jɔs tray fɔ rimaynd di jɛnɛral pɔblik fɔ no se this has always been the SLPP plan fɔ destabilize APC. Ɛn wi ɔlwez de riakt. Wisɛf nɔ de put away wi yon plan fɔ wi kam bak in gɔvnans fɔ tray fɔ shɔt dɛm dɔŋ bikɔs wi gɛt di nɔmbas ɛn dɛn nɔ gɛt di nɔmbas. So dis na tin we wisɛf sɛf fɔ bigin de luk into naw. So if a bring una bak to di proposed policy, rayt? Politically motivated, na violation frɔm di Local Government Act. So mi wan ɛnkɔrej di APC leadership, Abdul Kargbo and the think tank team, fɔ rijɛkt it, particularly the members of parliament. Naw, una gɛt fɔ rijɛkt dis bil ya with all seriousness. Dis bil nɔ gɛt fɔ pas bikɔs ivin di Local Census Act we dɛn put 2021, na frɔm de yu fɔ luk fɔ lɛ yu si if yu de ebul divayd ɛni siti. Ɛn Fritɔŋ nɔ mit da rikwayamɛnt yet. According to them, Freetown population is decline. Na Kenema population na in inkris. So na Kenema, a biliv se wi fɔ tek dis prɔblɛm go. If a rich na say de, a no se clearly Abdul Kargbo, if dɛn de on top of things, we a biliv se dɛn de on top of things, dɛn go de wok wit dis naw behind the closed door ɛn mek shɔ se this formation of opening these cities is not possible, bikɔs ivin dɛn yon lɔ dɛn we dɛn rayt de agens dɛn. Ivin dɛn yon census we dɛn kɔndɔkt de agens dɛn. So there is no possibility dis fɔ pas. So duya, wi de advays wi palimɛnterian dɛn se lɛ dɛn act up, di think tank team, lɛ dɛn sɔpɔt. There should be no failure on the part. This is a clear win for the APC fɔ rijɛkt the point of having a new city. If a rich de, a go kam to mi nɔmba 2 sɔbjɛkt, we na fɔ advays di lidaship ɔf di APC pati. Fɔ advays di pati. Yu no, considering wetin a jɔs ɛksplen bɔt di SLPP, di format fɔ dis think tank tim, yu no, wi di APC, wi gɛt fɔ bi politically strategized, put strategies dɛn in ples we vɛri, vɛri impɔtant fɔ udat dɛn go kam fɔ se dɛn kwalifay fɔ bi a flag bearer. Wi kɔnstityushɔn i vɛri, vɛri opin ɛn vɛri, vɛri izi fɔ gɛt sɔmbɔdi kwalifay fɔ rɔn fɔ flag bearership. Ivin mi, a kwalifay fɔ rɔn at this point. We misɛf sɛf no se a nɔ ivin gɛt di ɛkspiriɛns fɔ rɔn fɔ bi a presidential candidate we go diliva na da kɔntri de. So di pati nid fɔ kriet wetin a wan kɔl a gold standard. Di pati gɛt fɔ kriet wetin a kɔl a gold standard requirement we wi fɔ yuz am fɔ evaluate dɛn kandidet ya frɔm dɛn political ideology, dɛn ɛkspiriɛns, dɛn performance record. Na so wi fɔ vɛt dɛn bifo dɛn kwalifay fɔ kam rɔn. Wi gɛt fɔ mek it vɛri, vɛri stif bikɔs wi de si di grid within dis flag bearership, di flag bearer we de kɔmɔt fɔ rɔn. If wi kriet a gold standard we yu fɔ rich a rikwayamɛnt se yu fɔ dɔn sav 5 ia, ɛn dɛn go evaluate yu, yu fɔ dɔn sav 5 ia na di pati, ɔ if na minista, wi de evaluate yu performance record, wi de si yu kɔrɔpt praktis ɛn tin dɛn of that nature, ɛn ivin yu pasɔnal layf, aw yu dɔn liv yu pasɔnal layf to di pɔblik. Yu fɔ mit ɔl doz rikwayamɛnt bifo yu kwalifay fɔ kam rɔn as a flag bearer. Wi go tek a gud ɛgzampul. Luk at Timbo. Timbo sav 1 ia na palimɛnt. A nɔ de tray fɔ pik ɔn da yɔŋ man o. I go rɔn fɔ nashɔnal. I bikɔm a dɛpyuti sɛkritri. I nɔ finish in tam. I kɔmɔt bak se i wan rɔn. We if yu no se na yu intɛnshɔn na wan de, way yu go tek da pozishɔn we ɔda pɔsin fɔ dɔn tek, we naw wi onli gɛt wan sɛkritri jɛnɛral we aktiv? If sɔntin apin to Lansana naw, the same thing goes to Bai Mahmood. Wi si Bai Mamu de fɛt in yon shado de lɛk tide. Wetin Tolu min bay Bai Mamu de fɛt in yon shado? Bai Mahmoud was a former minister, youth minister. Wi si dɛn mek a youth congress biznɛs. Bai Mahmoud nɔ sho ɔp bikɔs i de fɛt Ansu Bernard. Dɛn, mind you now, wi bin dɔn tour dis kɔntri se wi de du unity tour. Pa Minkailu nɔ prɛzɛnt. Wi ɔl no se Pa Yansaneh de, na Bai Mahmoud in bɔbɔ. I nɔ ivin advays in bɔbɔ se i gɛt fɔ sho ɔp, ivin if Bai Mahmoud gɛt grudge ɔ malice against Ansu Bernard, we na youth leader. So if Bai Mahmoud de fɛt in yon shado, usay i kɔmɔt as a youth leader? Una tɛl mi which qualification Bai Mahmoud gɛt naw, ɔ wetin Bai Mahmoud fil se i fɔ du na dis pati we ɔda pɔsin dɛn fɔ sɔpɔt am. So lɛ wi assume se Bai Mahmoud clinch di flag bearership. So ɔda pipul dɛn, dɛn nɔ go fɛt am bak? Ɔda grup dɛn insay di pati nɔ go fɛt am, bikɔs di youth congress na one of the most powerful congress. Na dɛn Bai Mahmoud abandon, so i nɔ go dɛn biznɛs. So we a tɔk bɔt se unity nɔ de na di pati, these are some of the issues dɛn. I hate to bring it up, bɔt di we dɛn gay de biev go mek wi wɔnda if dis pati gɛt fɔ bi very, very unite. Dis go bring mi bak usay a tɔk bɔt Chericoco. Yu no, fɔ dɛn wan dɛn we bin de dawt wetin a bin se bɔt Chericoco, way nɔ mi put am na di list of sɛvin candidate dɛn. Sɔm of di man dɛn kɔl mi se, o, mi de bias towards Chericoco, dɛn ɔl de mek dɛn kes. Ɛn a gladi we wan of dɛn kɔl mi bak dɛn dez, a se, yu no wetin, Tolu, wetin yu se bɔt Chericoco, na naw a biliv. You know, having a grudge or holding a grudge in politics nɔ de mek yu a better politician. Wetin Chericoco du so fɔ go deliver ɛn declare na Kamalo, it's a complete disrespect. It's a political disrespect to Samura Fays. Ɛvribɔdi no I don't like Samura. Everybody knows and I strongly believe se Samura na pathological liar. Ɛvribɔdi no se na mi kam expose Samura in syndicate of lies jɔs fɔ ol di pati ransom. I wan mek insɛf relevant for the next election. Everybody knows that. But this is not about Samura. This is about the unity we a de prich fɔ na di pati. Chericoco, yu gɛt ɔlsay na Freetown fɔ go declare if na de yu wan declare. But yet yu de provoke situation, yu de poke situation. Wetin yu du so na a deliberate act. If Samura bin sɛn pipul dɛn de naw fɔ go distɔb yu biznɛs, yu fɔ dɔn go public naw tɔk se dɛn de het ɔn yu. Na yu de provoke issue na di pati, dɛn yu de ple di victim at the same time. It is absolutely wrong, absolutely political suicide fɔ yu fɔ go declare na di man in tɔn. Na grudge, fitia ɛn disrespect. Mi yon Tolu, a de kɔl things by their name. I'm not fan of Samura. Everybody knows that. But I go tell you the truth. This again, why a tɔk se the party leadership have to be honest. You know, the Elders Council, President Koroma nɔ de, Pa SB Dumbuya, IB Kabu, Dodondo and others. Rayt naw, Ernest nɔ de na di kɔntri o, fɔ lɛ pipul dɛn tɔk se na Ernest. Usay una de as an elder council naw, we wi de ɛkspɛkt una fɔ kam ɛn tɛl dɛn bɔbɔ ya fɔ lɛ dɛn keep quiet and step aside? Misɛf sɛf we de na Amɛrika, a nɔ de fred di bad nem. So a biliv se una na mature politician dɛn, seasoned politician dɛn. Una no se ɛni politician we de fred bad nem nɔto politician. Una de in that capacity we una go kɔl dɛn yɔŋ wan ya we wan create chaos na dis pati ɛn tɔk to dɛn fɔ lɛ dɛn step dɔŋ, lɛ wi mek dis race izi. Yu no, a nɔ no if una de tek dis tin for granted, tink se SLPP na 10 10 years o. It is not. If una wach di formation of SLPP, aw dɛn de kɔntinyu, SLPP wan ste na pawa forever. And if wi mistek lɔs dis ilɛkshɔn, this is the end of the APC. This is the end of the APC. Dis na tru we wi gɛt fɔ tɛl una di big wan dɛn. Mi de ɛkspɛkt se Pa SB Dumbuya, IB Kabu, Dodondo and others we na di Elders Council, una fɔ mit to unasɛf, una tɛl unasɛf di honest truth se una fɔ kɔl sɔm of dɛn candidate ya ɛn tɛl dɛn fɔ step down for the good of the party. Dɛn dɛn selfish interest nɔ kam mek wi lɔs. The people of that country, the majority of them see APC and SLPP as the same. So una tink se wi na di alternative we de kam bak, de kam fiks dis kɔntri, it's just a rhetoric. It's an empty rhetoric. If una fɔgɛt 2018, nɔto dɛn vot wi awt? So if una fil se dɛn tink of wi da sem we de, then we're fooling ourselves. The truth here is, wi gɛt pipul we nɔ capable, we wan jɔs kɔmɔt bikɔs of aw wi bylaws so weak, i de mek ɛnibɔdi qualify fɔ rɔn. Yu gɛt pipul de tek advantage of that. Luk lɛk Sophia Nkaloko, we dɔn destroy America wit di tribal biznɛs. De rɔn go Salon. I de kam bak let, i de tɛl pipul dɛn se dis de bitwin in ɛn Bai Mahmoud. Yu no, sɔm pipul dɛn kɔl mi, sɔm pipul dɛn ivin disgɔstin abawt it. So things of this nature is, dɛn gay ya jɔs fil se ɛvribɔdi jɔs go out there loosely, de tɔk loosely, de kriet mɔ political tension ɛn distɔb di pipul dɛn, because people are upset. People are upset. De aks dɛnsɛf wetin pipul de tek dɛnsɛf na dis pati fɔ. Ɛn dɛn bɔbɔ ya we de biev so, we de tawa so, nɔ fɔ stɛp dɔŋ. Yu no, a gɛt wan frez we a kin tɔk se, if yu si kaw gɔt tinap, biliv mi, tik de insay. So we dɛn bievia we dɛn gay de put, if wi mɔnitɔ am, pipul dɛn de biɛn dɛn. Big pipul dɛn de biɛn dɛn na dis pati we de sɔpɔt dɛn, de ple dɔbul rol wit dɛn bɔbɔ ya. Bikɔs mi we de frɔm di outcast, a de rialayz se dɛn nɔ gɛt what it takes fɔ, ivin if yu tek awe dɛn trayb, if yu tek awe dɛn bɔbɔ dɛn we de go ɛn dans dans fɔ, if yu tek awe all of that, dɛn nɔ gɛt natin we de sho fɔ se dɛn ebul lid an organization, a credible organization. A bin dɔn shɔtlist sɛvin names. Mebi mi nɛks ɛpisod, a go bring am kam to fayv. Bɔt una di kawnsil ɛlda dɛn, a de ɔj una kindly fɔ luk into those names. Mek wi bigin put things in order. Dis pati in bɛtɛ wan, na wi ɔl bɛtɛ. Dis pati in pwɛl wan, na wi ɔl de ebul na rizav. So wɛn sɔm ɔf wi de tɔk, na di ishu dɛn dis wi de tɔk fɔ. Una di big wan dɛn nɔ gɛt fɔ taya fɔ tɔk to dɛn bɔbɔ ya. Mi Tolu nɔ de fred fɔ tek bad nem. A nɔ tɔk abawt di kɔrej ɔf dislike. Pa, if dɛn dislike yusɛf, bɔt yu lɛgasi go stand. If a kɔmɔt de, a go kam to Pa Minkailu. Papa Minkailu, yu de alayv naw, yu si we sɔm pipul dɛn de wish yu dɛt. Yu si aw yu pikin Tolu kɔmɔt, de kam difɛnd yu naw. So upset, and up till now, I'm still upset about it. Bɔt wetin a wan bring kam, I hate to bring it up, but it's the fact, Daddy. Jɔs imajin aw pipul dɛn de wish ɔf yu rayt naw. Dɛn want yu nɔto fɔ fel o, bɔt fɔ day. Bɔt dɛn fɔgɛt se na Gɔd gɛt yu layf. Yu na pus, yu gɛt sɛvin layf. Ɛn a gladi we yu dɔn bɛtɛ. Yu fuli de rikɔva vɛri sun, de ritɔn bak. A wan ɔj yu, Papa, we yu ritɔn bak, dis ple ple gɛt fɔ dɔn. Dis easy-going Mr. Nice Guy, i gɛt fɔ dɔn. Yu mɛmba bak dɛn we a bin du ɔdio, we a ɔj yu, tɛl yu se if yu bring wi bak to gɔvnans, mi, Yunisa Tolu Conteh, a go bil yu stachyu, yu ɛn Prɛsidɛnt Koroma akrɔs da kɔntri de. Bikɔs a no what it takes fɔ win a difficult election of this manner, of this magnitude we de so. Mi no what it takes, especially we wi gɛt a lɔt ɔf pipul dɛn within di pati we na pull down syndrome, ɛn sɔm ɔf dɛn working for the SLPP. Especially we wi gɛt pipul dɛn we unfit, bɔt de kriet a chaos within di pati. So unity is something we yu nɔ go ebul fɔ achiv. Mi no ɔl ɔf dis. Na in mek a de tɛl yu se yu gɛt fɔ yuz yu iron fist. Yu na di chiaman, Papa. If wi fel, wi fel bikɔs ɔf yu. Ɛn dɛn pipul dɛn go krusifay yu. Nɔto se a gladi we dis apin, we dɛn wish death upon you. Yu si aw a difɛnd yu. Bɔt dis na a big mistek, ɛn dis go fɔ mek yu rialayz se dɛn pipul ya want yu fɔ day. Imajin if yu fel. Dɛn go lay pan yu ɔ gi yu bad nem lɛk aw dɛn bin lay pan mi dadi, EBK. Dɛn go gi yu bad nem pas aw dɛn gi bad. Yu si recently, we Samura de kɔntinyu lay, dɛn stil de blem di ɛgzɛkyutiv. So jɔs imajin we dɛn go tek yu frɔm. So wɛn yu ritɔn bak, bay dadi, as yu de rikɔva, so we Gɔd in an dɔn tɔch yu. Ɛn ti blakman wish fɔ yu, fɔ lɛ yu day, majɔriti ɔf dɛn. Yu dɔn de naw alayv, so opin yu yay, Papa, opin yu yay. This is time. It is your time fɔ kam bak ɛn strɛtin di pati. Ɛni grup ɔ pɔsin we tɛm fɔ stɛp dɔŋ, in grup wan kam at yu. I am here. I am here. Dɛn nɔ gɛt vɔys pas mi. Dɛn na paid ejɛnt dɛn. Dɛn nɔ lɛk dis pati. Na pe dɛn de pe dɛn. A go put dɛn na di ples fɔ yu. Yu nid fɔ kam. Nɔ tek a brek o. Frɔm de wan we yu kam, yu gɛt fɔ hit di grɔn. Hit di grɔn vɛri, vɛri ad. Tek ova ɔf yu pati. Kɔt dis mɛmbaship. Yɛs, dɛn wi gɛt brek dɛn intu, a dɔn put sɛvin. Leta wi go brek dɛn intu fayv. Yu, Pa Minkailu, yu dɔn wok wit ɔl ɔf dɛn. Yu no udat gɛt di wealth of experience, udat ebul manej dis kɔntri, udat ebul sikyɔ fɔ una, una lɛf pawa. Those are things yu fɔ put into perspective. Those are things yu fɔ put into consideration. Udat gɛt fɔ gɛt una bɛst intrɛst ɛn di bɛst pɔsin una wan lɛf dis pati ɔnda. There's a vacuum of leadership. Nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ dawt dat. Bɔt yu nid fɔ kam ɛn du di rayt tin. If a rich de, a go kam tɔk to mi dadi EBK. Ɛn Dad, a min se dis to yu, Papa. Yu na man we Gɔd blɛs ɛn lɔv abundantly. Yu no, a mɛmba we APC lɔs ilɛkshɔn 2018, 2023, na Ernest, ɔlman, na Ernest. Ivin Amɛrika, dɛn fɔm grup wɔl se Ernest must go. Ɔlman tɔk in yon. Yu no, Sierra Leoneans dɛm, wan tin we gud fɔ wi, bɔku ɔf wi na ingret. Wi kwik fɔ fɔgɛt di an dat fids ɔs. Wi tu kwik fɔ bayt dis vɛri sem an. Ɛn pipul dɛm, wetin dɛn de advays yu fɔ, wetin dɛn min, nɔto de advays yu, na wetin dɛn want, na in dɛn de advays yu agens. Why do I say this? Dadi, yu na di gretɛst prɛsidɛnt ɛva liv na da kɔntri, hands down, nɔbɔdi kin agyu am. Bɔt wi sidɔm na da kɔntri de, di sem pipul dɛm we yu mek, dɛn si Maada Bio mek lay pan yu. I hate to bring this up, but na a point I'm getting at that. And to the general public ɛn mi listeners dɛm. Wi ɔl no se di onli pɔsin we go pronawns se there's a coup or not a coup, na di ami chif. Di ami chif, di bɔs bin dɔn kam tɔk se dis nɔto coup, na a security breach. Dɛn di Minister of Information, we nɔ gɛt da kwalifikeshɔn de fɔ pronawns sɔch tin dɛn, ɛn di prɛsidɛnt we sɛt ɔp in yon lay, dɛn kam se na coup, dɛn put sɔntin ova yu ed. Sɔmbɔdi lɛkɛ yu we democratically elected, democratically hand over pawa to dis bufɔn, kam put sɔntin ova yu ed. A nɔ si wan pɔsin we kɔmɔt da vɛri de we Sibaa de tɔk in nɔnsɛns, kɔmɔt rayt away, kɔl prɛs kɔnfrɛns, invayt di intanashɔnal kɔmiti dɛm, ɛn kam wit di strɔngɛst wɔd fɔ nɔt onli bɔt dibɔnk am, bɔt fɔ chalenj dɛm se dɛn nɔ go briŋ kam sɔch nɔnsɛns to di gɔdfada ɔf di APC ɛn wi pati. Ɛn wɔn dɛm se if dɛn stat ɛnitin, wi ɔl go kɔmɔt na da kɔntri. If dɛn bin du dat imidiɛtli, biliv mi, di SLPP gɔvmɛnt fɔ dɔn go sidɔm kwayɛtli. We na bin di bɛst aproch. Bɔt ɛvribɔdi kip kwayɛt bikɔs dɛn ɔl gɛt dɛn alternative motives. They all have their own motives. Your interest was not their best interest. Because the simple is that people want to hijack the APC away from you. As God said it in your audio we yu spik, yu se we di Ghanaian president speak to you, sɔntin tɔch yu at. That's the divine spirit that speaks to you, Daddy, we mek yu kɔmɔt na da kɔntri de. There is where God gave you another chance because you're the greatest of all. You get a pure heart and you're Ernest Bai Koroma, you're untouchable. So now that you in Nigeria, di rizin mek a de tɔk